ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯔꯃꯨꯛ ꯇꯤꯞꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯖꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯟ꯫ ꯂꯧꯕꯤꯔꯁꯤ ꯖꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯟ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯄꯟ ꯇꯧꯏ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯧꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯝꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯤꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯟ ꯈꯔ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯖꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯟꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯂꯛꯂꯒ "ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ?" ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯃꯤꯡꯁꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯇꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯁꯥꯎꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯠꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯠꯇꯅ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯔꯤꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯀꯣꯏꯕ ꯄꯨꯔꯒ ꯁꯥ ꯀꯩꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯎꯃꯪꯗ ꯊꯝꯂꯝꯃꯨ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯄꯨꯕꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯗꯣꯂꯥꯏꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯄꯨꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯗ꯭ꯔꯤꯁ꯭ꯌ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯎꯃꯪ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯗꯣꯂꯥꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯊꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯇꯕꯤ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯟꯗꯣ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯖꯪꯒꯟꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯁꯥ ꯀꯩꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯟꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ 8ꯁꯨ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯕꯗ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯔꯤꯆꯣꯏ ꯇꯥꯛꯂꯕꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ 8ꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯟ ꯁꯛꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯖꯥꯗꯨ ꯃꯤꯡꯁꯦꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ "ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕꯤ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯟꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯖꯪꯒꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯤꯡꯂꯝꯕ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯨꯔꯒꯦ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯨ ꯇꯩꯔꯕ ꯁꯝꯖꯦꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯄꯣꯠꯌꯣꯟꯕꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯖꯪꯒꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯖꯪꯒꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ "ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯁꯝꯖꯦꯠ ꯂꯩꯍꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯨ ꯁꯝꯖꯦꯠ ꯑꯃꯇꯪ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯧꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯟꯊꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯕꯨꯡ 8ꯀꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯁꯝ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯟꯕ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯁꯝꯖꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯝꯖꯦꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯨꯅ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯁꯥꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ 8ꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯆꯟ ꯁꯛꯂꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ 8ꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯏꯀꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯒꯤ
Matam sana thengnarubadagi Rajkumarigi thawaidi kanba ngamhore. Mabung taretna matau karamna thokibano hangbada Rajkumarina samjet yonba amadagi leihauba samjetna samhatlubadagini tamlamme. Matungdadi kanagumba amata aikhoi leitrabadi sanghanganu haina mabung taretna Rajkumarida takpikhi. Sayon anirom haukraba tungda Maharani Leisnana Rajkumari siramlagani khanduna magi jadugi mingsenda amuk hanglamme. Hayo haujikti aingondagi hena malemsida sak phajaba atai leiribra. Jadugi mingsenda Rajkumaribu amuk hanna ubada Leisna mathwai sakle. Mahakna amuk hanna hu tairaba uhai khara puduna jangan aduda satkre. Tanja aduda Rajkumari su mabung taret lakpa matam oire khanduna thongana thoktuna mabung taret ki maikai yengjarame. Tanja aduda Leisnana Ibema uhai lahaugadra. Rajkumarina ima kari kari uhai yauribage hanglamme. Leisnana mapunnado thoklaga uhai sing yenghallamme. Rajkumarina phajana chauraba pungdon ado ubada saningduna lahaure. Leisnana handakti nang soidana siba taredo mabukningda khanduna yangna satkhirame. Mabung taret laklabadi ngangbigadra kibadagi makhoi laktringaida sahaurage khanduna Rajkumarina pungdon ado charubadadi khudakta masa pumba huna kupsillaktuna leimaida wanthakre. Ngaihaki tungda sadanba machin manaw su halakle. Makhoina Rajkumarigi phibam ado sensinduna yengbada sor holamdre. Machan nama phangjare haraujaramba machin manaw taretna mapuna sanbidre khallubada thamoi sokna kapcharame. Konungda ningthau halaklabada Rajkumaribu thiraklabada manai marina wari khudingmak lona tamthoklame. Wari singdu tabada manai mariga loinaduna thinthaba tawdana jangangi yum macha aduda laklamme. Lambi khanglaba manai marina lamjingduna yum macha aduda thunglare. Rajkumaribu machin manaw taretna koisinduna kaplamba ubada ningthau mi pairame. Mahakna mamombu kari taurabage haina yenglubada leimaida taduna leibadu thengnarubada nong khongbagum kaplakle. Manai marigi maraktagi maiba saba ama yauramduna Rajkumarigi khujeng mihun yenglamme. Maibana kanagumbana Rajkumaribu hu pijarambane. Haujik phawba layengbagi matam leire. Manaigi wa tabada suhattuna leiramba machin manaw taretki manungda hu yariba haiba ama yauramduna Rajkumarigi haksangdagi hu singdo yariduna lauthokle. Hu na kuplambadagi hu lauthokhrabada Rajkumari tumlambadagi mikap tholaktuna haugalakle. Mahakna mapabungbu ubada angang machagum wa kaplamme. Ningthauna mamomda konungda hallasi ai nangbu lauba laklibani hairaga machabu nanthabirame. Rajkumarina mabung taretsu konungda satsi aigidamak ibungsingna yamna wabikhre hairamme. Ningthauna su makhoi taretpu konungi angamba phamthon hapke satsi haire. Machin manaw taretna iningthau aikhoidi sadanbana ithauni aduna umangsi thadoksaba ngamjaroi. Iningthauna sanbirabadi Rajkumari ichan ama oiba phangjaribasigi maridi talhanbigano. Ningthauna ngasidagi aikhoi mari amatta oirabani. Marak marakta aina nachan asibu poraktuna nakhoiga soidana unahangani. Machin manaw taretna Rajkumaribu mitludagi tariba piranga loinana bidai piramme. Ningthauna sana lupa mayam ama makhoi tareta piramlaga mamomga loinana konungda halakle. Konung yauraga puksen phattabi Leisnabu maru kokthoklaga sunu yaingang taiduna magi leibaktagi tanthokhi. Mapa ningthauna mamombu Rajkumar amada luhongbiduna yamna nungaina yengthiba leitana pankhi. Mayamna nungsibiduna
ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯅꯧ ꯑꯅꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯖꯔꯛꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯤ꯫